ס'דא א באקאנטע איד אין ארץ ישראל א ספרדישע איד וואס טוט אסאך אין קירוב הייסט רבי חיים זאיד, רבי חיים זאיד האט פארציילט א מעשה פון אפאר יאר צוריק, רבותי די מעשה האט מיר ארויסגענומען פון די כלים, רבי חיים זאיד פארציילט א מעשה וואס ער איז געווען געמישט אין די מעשה מתחילה ועד סוף, ער האט געדארפט פארן קיין פאריז איין טאג, דארטן אויפצוטון אין קירוב קען זיין, שוין איז ער געפארן דארטן צום airport אין לוד מיט אזא צוויי דריי גבאים, פארט אהין, מען קומט דארטן אן, דו ווייסט דאך אונז חסידישע אידן אונז גיימער דאך צו די gates בדרך כלל ווען מען רופט שוין אויס אונזער נאמען, יא, מען האט אמאל אזא געשמאקע זאך ווען מען הערט דעם נאמען, כ'האב זיך קיינמאל נישט געזען א חסידישע איד אריינקומען אין א plane און זאל טרעפן א פלאץ ווי צו קענען אריינלייגן א פעקל, ס'איז נישטא אזא זאך, ווען מען עפנט אויף איז שוין דארטן דא פעקלעך, אלעמאל מיינט מען אז ס'איז שוין פון די פריערדיגע flight נאך, ס'איז אלעמאל געפאקט, יעדער זיצט שוין, ס'איז א מציאות. בקיצור, רבי חיים זעהט קומט אן דארט מיט זיינע צוויי דריי מלווים, און מען ווערט נענטער צו די gate, מען האט שוין געהאט געעפנט די gate, מען גייט שוין אריין אין דעם plane, און איינער פון זיינע פון זיינע מלווים זאגט אים, אז ער זעט דארטן אויף די זייט שטייט עפעס א א אידישע א אידישע טאכטער א בת ישראל, שטייט מיט א סידור און זי דאווענט, און מען האלט אין איין אויסרופן אז מען זאל מען גייט שוין, that's it, ווער ס'איז ביי דעם gate זאל גיין און זאל נאר נישט פארפאסן די flight, וואס טוט מען דא? האט רבי חיים זעיד געזאגט גיי צו צו איר און זאג איר אז זי זאל ארויפקומען זי זאל נישט פארפאסן די flight. ביז ער גייט אהין באמערקט ער אז זי טרעט אויס דריי טריט און זי הייבט יעצט אן שמונה עשרה. און ס'איז געווען א עכטע, ווייסט עפעס א גאר א פארפרומטע מיידל, געבן א לייג די סידור אויפן פנים און הייבט אן דאווענען. דער איד גייט צו, ער זאגט, ווייסט נישט שמונה עשרה, די flight לאזט זיך ארויס אין אפאר מינוט, מ'דארף דאס. גארנישט, די מיידל דאווענט, נישטא וואס צו רעדן. שוין, אלעס ארויף אויפן plane, וואס זאל מען טון? און אויפן plane די עולם זיצט, כ'מיין ס'נישט די גרויסע flight, ס'איז א flight פון אמעריקע, פון פון ארץ ישראל אויף פאריז, ס'איז מער די קלענערע flight, ס'נישט קיין, מ'לאזט זיך גלייך ארויס, נישטא די גרויסע delays, יא מען פאקט איין און דאס, מ'שליסט צו די טירן, אלץ איז מסודר און מ'לאזט זיך ארויס. למעשה זעט מען איין זיץ איז ליידיג. שוין מ'איז מברר ווער די passenger פון דעם זיץ, יא ס'איז יענע מיידל. הייבט מען אויסרופן אויפן plane צוויי דריי מאל, די passenger איז אפשר אנגעקומען, אפשר איז אויפן אנדערע זייט פון בית הכסא, איך ווייס וואס, קומט נישט אן. שוין, קומט נישט אן, מאכט מען צו די טירן, און יעדער איינער fasten seat belts, און מען גייט פליען. און שוין, די plane הייבט שוין גיין אויפן runway, האט פארפאסט די flight. ממש מען האלט שוין אזוי גאנץ נאנט צו די runway, פלוצלינג דארטן אין דעם cabin, אין די אין די pilot צימער, פלוצלינג הייבט אן גיין smoke. ס'האט אנגעהויבן גיין smoke דארטן אין דעם cabin. איי איי איי, smoke מיינט אז מ'דארף שנעל אויסלעשן דעם plane, גלייך אויסלעשן דעם plane, מודיע זיין פאר דעם tower אז מ'זאל ברענגען עפעס אזא, עפעס א יוקל זאל אנכאפן דעם plane ביים נאז און אים צוריק נעמען צום, צוריק נעמען צום צום דאס, צום בילדינג, יעצט קען מען נישט פארן אזוי, אזוי איז געווען, מ'האט צוריק געברענגט, געעפנט די טירן, אלעס זאל אראפגיין. אדהכי והכי, די מיידל האט געענדיגט שמונה עשרה, און זי זי באמערקט זי האט פארפאסט איר flight, קיינער שטייט שוין נישט דארטן, דארף זי צוריק גיין צו די אנדערע עק פון די בילדינג דארטן זיך מודיע זיין אז איך האב פארפאסט, וואס טוט מען פון דא און ווייטער? זי גייט אהין און זי זאגט איך האב געדארפט זיין אויף דעם און דעם flight און איך האב עס פארפאסט. זי זאגט אה, די גוטע נייעס איז אז יענע flight איז נאכנישט געפארן, אלע זענען נאך דא, און פארציילט די גאנצע מעשה. שוין. צוויי שעה זענען זיי געווען דארט אין א delay, די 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 flight איז געווען צוויי שעה אין א delay, ביז די אלע גרויסע technicians די חברה קומען אראפ פון דעם plane און זיי זאגן אונז זעהן מיר נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם plane, איך ווייס נישט וואס דער smoke איז געווען, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, ס'מאכט נישט קיין sense, אלעס איז גוט, אלעס ארבעט א מחיה. שוין, גייט מען צוריק ארויף אויפן plane, מ'גייט פארן קיין פאריז, האסטו דאס, האסט די inspector געקומען, געשריבן, געסיינט, די plane איז safe. און פארשטייט זיך די מיידל איז שוין יעצט געווען אויפן plane, און מ'הייבט זיך מ'פארט. שוין ס'איז אזוי כ'האב געזאגט אביסל מער א קלענערע flight, און די קלענערע flights איז די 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 ווי הייסט עס די stewards ווערן אביסל נאנט צו די passengers, איז דארטן געווען די main די הויפט steward, ער האט אויסגעטיילט די טרינקן פאר יעדן איינעם, everybody would like to drink, would like to drink, some orange juice or coffee, יא, בקיצור, פון דעם אליינס דארף מען געבן א טרינק אביסל, און שוין. שפעטער, ער זעט דארטן ס'זיצט דארט עפעס אזא חשוב'ע איד, רבי חיים זאב, זיצט דארט מיט צוויי דריי גבאים, האט ער מחמיר לאמיר זיך געבן א טשעפע צו, דער steward איז דאך אויך א איד, יא, דאך א פרייע איד ליידער, און ער זאגט כבוד הרב, וואס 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 זאגסטו אויף די מאדנע מעשה וואס אונז האבן דא געהאט, א plane, smoke, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, ער פרעגט אזוי, איך רבנים מסבירים, וויאזוי זענען רבנים מסביר די מעשה, וואס איז דא געווען, ס'איז עפעס א גזירה, עפעס א זאך, זאגט ער, דו ווילסט הערן, איך וועל דיר זאגן. איך זיץ נישט אין הימל, אבער וואס לפי מה שעיניו רואות, וואס איך האב געזען פון מיינע אויגן, און ער פארציילט די מעשה מיט די מיידל. און דער דאקטער פרעגט עמיצער, פארוואס איז די מיידל נישט ארויפגעקומען? זאגט ער, ווייל זי האט געדאווענט. און דער דאקטער פרעגט עס וואס איז? הערט מען אויף דאווענען און מען קומט אריין אין דעם plane? זאגט ער ניין, זי האט געהאלטן אינמיטן תפילת עמידה, זי האט געהאלטן אינמיטן שמונה עשרה, זי קען נישט אוועק גיין. די הלכה איז אפילו א שלאנג נעמט ארום דיינע פיס, און אפילו דער קעניג קומט דיך זאגן העלאו, נישט דא וואס אפילו דער קעניג פון ווענעזועלע קומט זאגט דיך happy new year, איז נישט דא וואס צו רעדן, דו קענסט גארנישט טון. דער דאקטאר האט אין זיין לעבן נישט געהערט אזא מין קאנצעפט אז מען דארף אזוי זיין דבוק אין די דאווענען, אזוי connected צום דאווענען, אז מען דארף פארפאסן א flight. איך פארשטיי נישט, אבער ווי אלט איז דער מיידל? זאגט ער, ווייס נישט, אכצן ניינצן יאר. ווי האט זי אזא מין השגה פון ט. זאגט ער, זאג איך דיר, דאס איז די הלכה. דער דאקטאר איז געווארן משוגע פאר דער זאך, ער האט געזאגט, איך דארף שמועסן אביסל מער וועגן דעם ענין. רבי חיים זעידא האט געזען ער האט דא א פעטן ביינדל, האט ער אנגעהויבן מסביר זיין וואס תפילה מיינט, דו הייבסט שוין פארשטיין אז תפילה מיינט אז דער רבונו של עולם וויל רעדן צו א איד, דו קענסט זיך connect ן צום אייבערשטן ווען דו ווילסט, דארפסט נישט קיין appointments, דריי מאל א טאג שטעלסט זיך אוועק און דו מאכסט צו דיינע אויגן און דו רעדסט נאר מיטן אייבערשטן. ער האט אנגעווארעמט דעם steward, עס האט זיך געענדיגט א סוף flight, זאגט דער רבי חיים זעיד פאר דעם steward, how about אז אונז change ן זיך numbers, נעם מיין number איך וועל נעמען דיין number, דו וואוינסט דאך אין ארץ ישראל, יא? גייסט זיך צוריקקומען פון פאריז אין א טאג צוויי דריי ארום, און לאמיר זיין בקשר. ס'גייט אריבער א וואך פון די מעשה, און דער steward איז אויפן טעלעפאן מיט רבי חיים זעיד. האט אים געזאגט, זייט אונז האבן גערעדט, איך בין ממש, איך בין, אונז דארפן זיך טרעפן נאך. זאגט ער, הער מיך אויס, די שבת ווי ביסטו דעם שבת? זאגט ער, גראדע בין איך off די שבת, כ'האב נישט קיין שום דזשאבס. זאגט ער, געוואלדיג. די שבת איז דער סעמינאר ערכים מאכט א גרויסן שבתון, א סעמינאר, איך גיי דארטן רעדן, קום אריבער. ס'איז א סעמינאר, ס'הייבט זיך אן דאנערשטאג מיטאג, ס'ציט זיך ביז זונטאג מיטאג, דריי טעג, דארפסט נישט צאלן קיין פעני, דו ווילסט קענסטו יא צאלן, ס'איז מסודר, איך וועל עס מסדר זיין, קום אריבער, עסט הערן דרשות, עסט הערן וועגן אידישקייט, עסט הערן זאכן פון דיין לעבן האסטו נישט געהערט, קום אריבער. די steward זאגט איך מיך פילן דארט אינדערהיים, ס'איז נישט אלץ פאר פרומע אידן, זאגט נישטא קיין איין פרומע איד, ס'איז נאר פרייע, ס'איז נאר געמאכט פאר, איך זאג דיר וועסט enjoy ען, קום! און ער איז געווען דארטן. רבותי, דער steward איז געווארן א בעל תשובה. ער איז געווארן א בעל תשובה. פארשטייט זיך איז ער געווארן א בעל תשובה, איז ער געבליבן נאנט מיט דעם רב, רבי חיים זעידא איז ווייטער געווארן דער רב וואס רופט אים א גאנצע צייט. ס'גייט אריבער אביסל מער ווי א יאר פון דער מעשה און ער רופט אריין רבי חיים זעידא, ער רעדט וועגן ער וויל, מ'טראגט אים אן עפעס א שידוך וועגן א מיידל, צו ס'איז שייך אז דער רב זאל זיך אריינמישן אביסל אין דעם שידוך, מברר זיין צו ס'איז גוט פאר אים צו נישט. דער רב איז מברר, ס'איז א מיידל א בעלת תשובה, אהין אהער. רבותי, ס'איז געווען יענע מיידל. יענע מיידל וואס איז דארטן געשטאנען אין airport, זי איז געווען א בעלת תשובה. און ס'איז נישט געגאנגען מיט קיין שידוכים. א בעלת תשובה, זי זוכט א פרומע מאן, אבער א נארמאלע פרומע מאן גייט נישט נעמען קיין בעלת תשובה, ס'הייבט זיך אן א פראבלעם. האט זי זיך גענומען דעמאלטס, כ'ווייס נישט פאר וויפיל טעג, אז זי גייט יעדן טאג מתפלל זיין א לאנגע שמונה עשרה און בעטן דעם אייבערשטן פאר א שידוך, יעבור עליה מה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס, זי גייט נישט פארפאסן קיין טאג, דריי שמונה עשרה'ס א טאג וואס זי גייט בעטן בעיקר פאר איר שידוך. זי שטייט דארטן אין airport און זי איז מתפלל פאר א שידוך וואס דער חתן דרייט זיך אויפן airplane וואס ווערט יעצט אפגעהאלטן פאר איר און די שידוך איז געווארן. מי, ווער ס'האט געדאווענט און ער זעט ער איז נאכנישט געווארן געהאלפן, יחזור ויתפלל, זאל ער דאווענען נאכאמאל, ווייל אז מען דאווענט נאכאמאל און נאכאמאל ווערט מען געהאלפן רבותי, בך בטחו אבותינו בטחו ותפלתמו, רבונו של עולם, אין דיר האבן זיך אלע פארלאזט, און צו דיר האט מען געשריגן אליך זעקו ונמלטו בך בטחו ולא בושו.